Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel S.R.L Art. Di video kali ini saya akan membuat tutorial cara membuat seni origami 3D bentuk burung kenari. Bagi yang belum subscribe, klik tombol subscribe dan loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video yang lainnya. Oke, mari kita mulai video berikut.
Sekian dulu untuk video kali ini. Jangan lupa like dan komen bila kalian menyukai video ini. Sampai jumpa di video selanjutnya. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.